Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mela Sriwijayanti. NIM saya 1961044. Saya dari Prodi Manajemen KP1 2019. Strategi bisnis multidomestik atau multinasional. Perusahaan multinasional merupakan suatu perusahaan besar yang biasanya berada di negara maju dan memiliki anak perusahaan di berbagai negara lain, biasanya di negara berkembang. Karena perusahaan ini menjalankan bisnisnya di berbagai negara, maka sifat usahanya mendunia. Contohnya, Semen Indonesia